Ja je gužva, tamo čoveče, ne mogu više. E, nego ja izađu ovdje minutu sa vama samo da progovorim. Nego mi interesuje šta mi je prišla ova Vojko Koška, ha? Nema ne za neke, ja, hajmo naj hajde priča, to je to. A da mi je studio Arđe, kako su mi stvarno napravili, projekt stvarno, kako je to dobro. Znaš, sutra u čašiju ima ljudi da mi se liječi. To su nam napravili neke stolice, tamo stolovi, to je sve uređeno, to bijelo, to šareno, to ima svaki boj, a vidim da su svi igraju, tamo skaču, a ovo prostorije posebno što su nam napravili za decu, e, tu sam prezadovoljan. Pa jednom se ženi majka mu stara, ajde. Ali sam prezadovoljan i ovo mi je prelijepo ispalo. E, rekao sam vala da ću da ih angažujem i za babine, pa šta bude, neka bude. Pa poslije, ako mi de, kad mi deca, ako Bog da, budu punoletna, e, to je, no, da smo mi daleko, da smo daleko. E, odo ja sad, a čekaju me gosti i moje kokoškice, duši molje, hajde.